Tamacahut, ɣer tasusmi n yemma-k. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef at zik-nni, qqaren-d yiwen wass deg wussan, yella yiwen wergaz d aɣrib d aberrani, yewwi-t-id ubrid, iɛedda-d ɣef yiwet n taddart. Idda, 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 armi d-yewweḍ ɣer tlemmast n taddart, iwala-d tajmaɛt n yergazen. Zzin-as-d s tɣimit i yiwen wemɣar yettbin-d d amussnaw, ttṣenniten-d i wawal-is amzun iceɣb-iten. Ifhem imir belli amɣar-nni d aselmed i ten-isselmad deg ddunit, dɣa aɣrib-agi aberrani ur yettban ara deg ṣṣifa-s d lḥala-s belli d anelmad. Yettban-d am win illan deg zzman-is bxir, tenbeddal fell-as ddunit, tuɣal teqleb-as-d s uɛrur. Iɛedda yerra-d fell-asen sslam, iqqim-d wagar-asen, ifka-yas-d ula d netta tameẓẓuɣt, ittṣennit-as-d s leqder akked lmeɛna, irfed-d deg ufus-is taqerɛet amzun d aman i yellan deg-s, ur tt-ttfaraqit ara, anda i iɛedda ad tt-yawi yid-s. Xersum amɣar-nni amussnaw, kra i d-ittmeslay, yerra lwelha ɣer urgaz-agi aɣrib aberrani, yella kra i icukk deg-s, ladɣa wi llan d uḥdiq d ufhim d amussnaw, iɣar lbaḍna n umdan s wallen-is. Ihi amɣar-agi amussnaw igzem awal-is, iluɛa-d aɣrib-agi, isteqsa-t. Inna-yas: "A gma-tneɣ, ɣur-k kra useqsi ad k-d-nerr, neɣ tella kra n tɣawsa tuḥdaǧeḍ ad k-tt-id-neqḍu?" Ikker uɣrib-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "Ala baba amɣar, la tayi la tayeḍ. Nekki d amsenzu neɣ d ttajer, yewwi-yi-d ubrid ɣef taddart-nnun. Ihi mi sliɣ s yes-k d amussnaw, d umɛin, d ufhim, d bu trugza, cqiɣ-d ɣer ɣur-k ad k-zzenzeɣ taqerɛet-agi. Ggulleɣ ur s-tt-zzenzeɣ i yiwen, siwa ma la zzenzeɣ-as-tt i win issnen azal-is. Ihi tura mi k-ẓriɣ, d kečč kan i yuklalen ad tiliḍ d bab-is." Iɛedda yenna-yas wemɣar-nni amussnaw: "Takatṛ awi-d ad tt-waliɣ ad tt-ẓreɣ." Aɣrib-nni yefka-yas taqerɛet-nni i umussnaw-nni, yebda imir yesmuqul ɣer ɣur-s, iṭall ɣur-s akka ula akka, s ufell s wadda, isqluqul-itt, ildi tadimt-nni, yesmuqul ɣer daxel amzun yewhem deg-s. Iɛedda yesteqsa-t-id, inna-yas: "S wacḥal i tessutureḍ ad tezzenzeḍ tura tayi?" Yerra-yas-d uɣrib-nni, inna-yas: "S 100 dinaren." Xersum kra wi ḥeḍren dinna icɛel allen-is yewhem deg ssuma-yi. Lxaṭer 100 dinaren deg lawan-nni d azal meqqren, imi idinaren-ayi ttwaxedmen swa s ddheb neɣ s lfeṭṭa. Amɣar-nni ur yewhim ara deg ssuma-nni, irra-yas-d ɛad, inna-yas: "D aya kan? Awah, teswa ugar n wakka. D acu i tenniḍ ma fkiɣ-ak deg-s 150 idinaren?" Aɣrib-nni yerra-yas-d, inna-yas: "Nniɣ-ak a baba amɣar, ad k-tt-zzenzeɣ s 100 dinaren kan s lekmal-nsen, ur yi-d-rennu ur yi-ssenqas." Iɛedda umɣar-nni imir, indeh-as i mmi-s, inna-yas: "Ruḥ a mmi, ad k-ceyyɛeɣ ɣer wexxam, ini-as i yemma-k ad k-tefk 100 dinaren." Ihi akken ay teḍra, aqcic-nni iruḥ yewwi-yas-d idrimen, amɣar-nni ifka-yas-ten i umsenzu-nni ittajer-nni, win imir iṭṭef idrimen-is, ifreḥ wudem-is, isnemmer neɣ ickeṛ amɣar-nni, iṭṭef abrid-is iruḥ. Yan iḥeḍren di tejmaɛt-nni daɣen mfaraqen, yal yiwen iṭṭef abrid-is, d acu kan akken ma llan dinna qqimen wehmen deg waman-nni n waɣaken n wemɣar-nni s 100 dinaren. Ma d amɣar-nni yuɣal-d daɣen s axxam. Akken kan i d-ikka tawwurt, mmi-s yeẓdem-d ɣur-s s temɣawla. Inna-yas: "Amek akka baba? Kečč d amussnaw d ameqqran, d ufhim, d uḥdiq, d uḥric, amek i k-ikellex uɣrib-ayini izzenz-ak-d aman s 100 dinaren? Ur ẓriɣ ma la d tiḥerci neɣ d tixubta i t-izaden, neɣ d kečč i yesɛan nniya tzad-ik leḥnana. Atan, atan ur fhimeɣ acemma." Amɣar-nni icmumex-d ɣer mmi-s, yerra-yas-d. Inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, kečč i tmuqleḍ s wallen-ik teẓriḍ-ten d aman. Ma d nekk mmuqleɣ s wallaɣ-iw s wayen i yi-tesseqra ddunit, walaɣ-d aman n wudem-is d nnif-is i d-iɛell deg tqerɛet-nni. Terra-t tmara, tdemmer-it tegnit ad issuter idrimen, ur ibɣi ara ad ikkes leqder d sser f yiman-is ad t-id-walin yan iḥeḍren dinna d amedlul. Ihi ula d netta issuter-d kan ayen i yuḥdaǧ, xersum lḥemdullah kan imi fehmeɣ nekk lqesd-is, qḍiɣ-as-d ccɣel-is, iṭṭef sser-is d waman n wudem-is yer yan iḥeḍren dinna. Aḥeqq axellaq i ɣ-d-ixelqen, awah ad d-galleɣ alef iberdan belli ayen i s-fkiɣ akken ar drus ma ḥenteɣ deg limin-iw." Ihi win yeɣran tasusmi n wudem n gma-s, iqṭa-yas-d d acu i yuḥdaǧ qbel ma yessawel-d, d winni d uḥdiq, d tinni d tirrugza. Ihi awufan amdan ad isfiqed f ala-is, f lǧiran-is, f leḥbab-is, ahat deg teswiɛt n ḍiqa yellan ḥwaǧen afus n lemɛawna, anagar nnif akked leḥya i hen-iḥebsen i wakken ara ṭṭfen deg sser-nsen ur d-ttbinen ara ɣer medden d imedlal. Aɣrum d lemlaḥ. Amacahu, Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen wergaz qqaren-as Ḥemmu, yettidir deg yiwet n taddart i d-izgan deg usamar n tmurt, d ttajer neɣ d amsenzu yetteddu deg tmurt ɣer tayeḍ. Lmi d-yersa ɣer yiwet n temdint i d-izgan deg umalu n tmurt neɣ deg lɣerb. Mi t-id-yeqqes laẓ, ikcem ɣer tneččit anda znuzan učči neɣ akken i s-qqaren s tefransist restaurant. Dɣa yessuter acedduq n weɣrum, ixelleṣ-it, yečča azgen, yeǧǧa-d azgen dinna, yeffeɣ. Dima akken i ixeddem ussan-nni mi yettili deg temdint-nni, lmi s-d-irra lwelha yiwen wergaz dinna deg tneččit-nni, isem-is Yidir. Iqqim yewhem deg-s. Amek akka? Ad issuter acedduq n weɣrum, ad t-ixelleṣ, ad ičč azgen, ad d-iǧǧ azgen, ad iruḥ. Armi d yiwen wass yečča-t-id wul-is. Iqerreb-d ɣur-s, irra-d fell-as sslam, isteqsa-t-id s leqder d lmeɛna. Nni-as: "Ttxil-k a gma, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad k-d-sseqsiɣ." Ḥemmu yerra-yas-d, yenna-yas-d: "Seqsi akken i k-yehwa." Nni-as: "Ttxil-k, ma ur yi-d-tenniḍ acumi i tettetteḍ azgen ucedduq n weɣrum, tettaǧǧaḍ-d azgen naṭnin, yal ass akka i txeddmeḍ, wanisa-k kečči?" Ḥemmu yerra-yas-d, yenna-yas: "Nekk a gma d amsenzu, d ttajer, usiɣ-d deg yiwet n taddart deg usamar n tmurt, ur ǧǧiɣ tardast deg tmurt-ayi ur d-ɛeddaɣ ara fell-as. Lameɛna ar ass-a ur ufiɣ ara wi ḥerzen aɣrum d lemleḥ. Ihi ula d nekk akka, tetteɣ azgen ucedduq n weɣrum, ur ufiɣ ara wi yuklalen ad cerkeɣ yid-s azgen ucedduq n weɣrum naṭnin ad t-nečč lwaḥi." Ladɣa awal-ayi yenna-t-id s lmeɛna. Lmeɛna-s ur yufi ara win ɣef wacu i yersa wul-is, ad iddu yid-s, ad iṭṭef sser-is, ad icfu f lxir-is. Ladɣa zik-nni wi ččan aɣrum d wayeḍ amzun d lemɛahda. Deg wazal i s-fkan i weɣrum, lammi ttgallan seg-s. Qqaren-as: "Aḥeqq aɣrum-nni nečča akken lwaḥi." Yidir imir, din din ifhem-it, iɛreḍ-it. Nni-as: "Ihi daɣ ad ak-iniɣ, ass-ayi imensi-inek d usensi-inek ɣer ɣur-i deg uxxam-iw." Armi d-iwweḍ lawan, tuɣ Yidir yettili deg uxxam-is netta akked temɣart yemma-s akked yelli-s ɛemmi-s i d-irezfen ussan-nni ɣer uxxam-is, yerra-tt-id deg lbal ad tt-ixṭeb ɣer zdat. Ihi kra kan akka ata yesqerbub-d Ḥemmu ɣef tewwurt, d yelli-s ɛemmi-s Yidir-nni i s-tt-id-ildin. Yuzzel-d imir Yidir, immuger-it-id ɣer tewwurt, isekcem-it-id ɣer uxxam, tuɣ iheyya-yas-d imensi n lɛali n lɛali. Ssin akken mi ččan imensi, qqimen qeṣṣren, mmeslayen, wa ibuḍen wa, lammi uɣalen mmezgen-d amzun deg wacḥal aya mi myussanen. Lammi d taggara, mi ɛeddan ad ṭṭsen, Ḥemmu isteqsa-d Yidir. Ini-as: "Qesmeɣ-k-id s Ṛebbi d Nnbi, ma ur yi-d-tenniḍ wa tt-ilan teqcict-nni i d-ildin akken tawwurt." Ini-as Yidir: "D yelli-s ɛemmi, d arzuf i yi-d-terzef ussan-a ɣur-neɣ. Acu mi d-testeqsaḍ akka fell-as?" Ḥemmu yerra-yas-d. Nni-as: "Ay ameddakel, ad k-d-iniɣ tidet, tban-iyi-d d tumɛint d tuḍrift, wellah ar mennaɣ-tt-id a lukan ad tt-kesbeɣ d tameṭṭut-iw ad tt-aɣeɣ." Yidir ur iɛeṭṭel ur ixemmem, irra-yas-d. Nni-as: "Ihi daɣ attan ruḥ, attan d agla-k, d nekk ara iddun f ccɣel-ik ɣer ɛemmi." Azekka-ya kan, Yidir yedda d umeddakel-is Ḥemmu ɣer ɛemmi-s, ixṭeb-as-d yelli-s, ifka-yas, temmug tmeɣra ussan-nni yakan akken dinna ɣur-sen, irna kra n wussan kan din, iɛzem-d ad yuɣal ɣer tmurt-is, yewwi-d yid-s tameṭṭut-ayi-ines. Ma d Yidir meskin, ṭṭfren-d fell-as wussan d iberkanen. Temmut yemma-s, ttjara-ines teɣli-d fell-as txeṣṣart d leflas, lammi terra-t tmara yezzenz axxam-is d iqeccucen-is, ittidir s yidrimen-nni alma d asmi ara d-iferrej Rebbi fell-as. Akken akken, lammi yesḥulfa teḥzeq-it-id ddunit ur tewwit ara, immekta-d ameddakel-is Ḥemmu yettidiren deg usammer n tmurt. Iɛzem-d imir ad yaweḍ alma d ɣur-s. Yewwet fell-as aweḥḥaf, issuter fell-as lammi yufa later-is. Isla s-yes belli aziɣ d amerkanti imerkantiyen, yesɛa akal, lmal, tiḥuna d ssraya annect-ilat. Ikla ɣur-s imir almi d ssraya-nni, iwet deg tewwurt isṭebṭeb, teffeɣ-d ɣur-s yiwet deg tqeddacin-is, testeqsa-t-id, tenna-yas: "D acu tuḥdajeḍ?" Inna-yas: "Bɣiɣ ad ẓreɣ ameddakel-iw Ḥemmu." Tenna-yas: "Ihi rju." Teǧǧa-t-id din, truḥ. Kra n cwiṭ kan akka, atta tuɣal-d, tewwi-d deg ufus-is takemmust yedrimen, tefka-yas-tt-id. Yidir iɣaḍ-it lḥal. Iṭṭef-d takemmust-nni, iṭeyyer-itt, nceyyren deg-s yedrimen-nni deg lqaɛa. Nni-as: "Nniɣ-am nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ameddakel-iw Ḥemmu, mačči d idrimen ay ḥwajeɣ." Ibren-d imir s tuɣalin, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Ihi, yezzi kra wussan deg temdint-nni, lammi d-yufa taxriḍt-is tekfa, ur yesɛi uma s wacu ara d-yuɣal ɣer tmurt-is. Iteddu kan imir meskin deg iberdan am ubuhali, ma d iṭes-is deg leǧwameɛ, ttṣeddiqen-as-d medden icedduqen n weɣrum ar yečč, lammi yekreh iman-is. Akken, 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 armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, ataya yiwen wemɣar yeẓra-t-id din deg lǧameɛ, yunez-d neɣ iqerreb-d ɣur-s, isteqsa-t-id f lḥala-s. Yidir yeḥka-yas-d tadyant-is, lammi d-ɣlin imeṭṭawen deg wallen-is. Nni-as usiɣ-d ad steqsiɣ ɣef umeddakel-iw, inker-iyi. Rwiɣ tuzzya dayi almi fukken yedrimen, ur sɛiɣ uma s wacu ara uɣaleɣ tamurt-iw. Argaz-nni imir iɣaḍ-it, igzem tasa-s. Inna-yas d acu i tenniḍ ma la tqedceḍ deg tnezzut neɣ deg ttjara? Irra-yas-d Yidir, inna-yas s wacu ara xedmeɣ a gma? La i axxam, la i adeg, neɣ agaraj, la i ixef n wedrim, ras lmal. U rnu nekk d aɣrib f tmurt-ayi, ur nessineɣ imdanen-is ur yessinen. Argaz-nni imir yettak-as-d afud, ifka-yas-d idrimen, issken-as kra yellan, issashel-as-d tilufa amek ara yebdu aqudim amezwaru. Ibda axeddim s kra, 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 ur d-zzin ara 3 iseggasen, iferrej-d Rebbi fell-as, Yidir yuɣal d wayeḍ. Dɣa yuɣal-d d yiwen deg imerkantiyen imeqqranen deg tmurt-nni, ibna-d yiwet n ssraya annect-ila-tt, yiwen ur tt-isɛi am tin. Armi d yiwen wass kan, attaya tesṭebṭeb-as-d yiwet n temɣart ɣef tewwurt-is, tenna-yas ḥeqqa ḥeqqa d taẓawalit, uḥwaǧeɣ ad qedceɣ f iman-iw, ad d-awiɣ aɣrum-iw, ma tzemreḍ ad yi-tesqedceḍ deg ssraya-inek. Yidir ul-is d aḥnin, yeẓra-tt kan akkenni, tɣaḍ-it nezzeh nezzeh, iḥnan-d fell-as wul-is, iqbel. Tebda leqdic ɣur-s, tgerrez-as lecɣal n wexxam-is, awal lɛali dima deg imi-s, tḥerz-as lbaḍna-ines, terna tettuḥnan-d fell-as amzun d mmi-s. Lmi teẓra-t d ayen yumen-itt, yettqadar-itt, yettaɣ-as ṛṛay, yuɣal ittcawar-itt deg kra yellan. Lmi d yiwen wass, tenna-yas a Yidir a mmi, tura wellah ma zemreɣ nezzeh am zik-nni. Ttxil-k, ssneɣ yiwet n teqcict d tagellilt d taẓawalit. Lukan ay tt-id-ternuḍ ɣer ɣur-i, ay tefk afus, ay tɛawen. Yuɣ-as awal, inna-yas awi-tt-id a yemma. Lmi d-tusa teqcict-nni, tamɣart-nni imir tebda tettweṣṣi-tt i wakken ara temmag d tuḥdiqt, d tufhimt, d tumɛint, tettweṣṣi-tt i wakken ara tbedd ɣer yiman-is deg llebsa-ines, deg lḥala-ines. Lmi tekcem ɣer wul n Yidir, teɛjeb-as, yessuter-itt-id imir i zzwaǧ, tamɣart-nni tedda deg ccɣel-is, teldi-yas-d iberdan. Xersum mmugen lecɣal akk akken iwata, alammi d ass-nni n tmeɣra, indeh uberreḥ deg temdint-nni, ɛerḍen medden irkelli, ataya umeddakel-is Ḥemmu yekka-yas-d tawwurt ad s-ihenni. Lameɛna Yidir isserxa fell-as, iɣaḍ-it lḥal. Nni-as tura i d-tusiḍ yak? Cqiɣ deg umalu n tmurt almi d asammar-is, steqsaɣ-d fell-ak, kečč i tessaẓiḍ ad teffɣeḍ ɣur-i, tɛufeḍ-iyi. Tceyyɛeḍ-d i tqeddact-ik imir takemmust n yidrimen, terriḍ-iyi d amattar. Gedha yes-k a gma. I tura d acu i k-d-iwwin, d acu i tuḥdaǧeḍ ɣer ɣur-i? Ḥemmu yecmumex-d ɣer ɣur-s s taḍsa, yerra-yas-d. Nni-as ala Yidir a gma, mačči akka i tella taluft. Ssenṭeḍ-iyi-d kan ad k-d-ḥkuɣ. Inna-yas asmi d-tusiḍ tikkelt tamezwarut, tewteḍ-iyi deg tewwurt. Tuɣ nekk imir ssejbaɣ deg ṭṭaq, ẓriɣ-d lqecc-ik d lḥala-k amek tga. Ur bɣiɣ ara ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ad k-tẓer tmeṭṭut-iw yellan d yelli-s n ɛemmi-k, tebɣiḍ tazwara ad taɣeḍ. Ad k-tẓer akken ad tḥeqreḍ iman-ik, ad tenneḥcameḍ. Ɛeddaɣ ceyyɛeɣ-ak-d takemmust n yidrimen, ttɣileɣ ad k-d-sferḥeɣ s yes-sen, laxaṭer tuḥdaǧeḍ-ten, ad taɣeḍ iceṭṭiḍen yelhan s wacu ara testreḍ iman-ik, ad d-aseɣ imir ad k-d-mmagreɣ. Imi k-walaɣ tɛelleḍ nnif, tṭeggreḍ takemmust n yidrimen ur n-teṭṭifeḍ ara, ɛewqeɣ imir amek ara k-xedmeɣ. Teẓriḍ wa t-ilan wemɣar-nni k-isselmden akken tanezzut neɣ ttjara? A win d baba. Teẓriḍ wa tt-ilan temɣart-nni iqedcen akken f uxxam-ik tḥerz-ak-t? Tinna d yemma. Ass-agi usiɣ-d ad ḥeḍreɣ i tmeɣra weltma. A ziɣ tislit-nni i yuɣ akken Yidir d weltma-s Ḥemmu. Ihi mi teffeɣ teslit-nni, iwehha-d Ḥemmu i tmeṭṭut-is, illan d mmi-s ɛemmi-s n Yidir, teffeɣ-d daɣen akken teṭṭfer-d deffir teslit-nni, terfed-d aqcic deg iɣil-is, terna teṭṭef-as-d afus i teqcict tamecṭuḥt tetteddu f lqaɛa, d widak i d arraw-is, d arraw Ḥemmu. Truḥ-d armi d tislit-nni i yellan d talust-is, tura yuɣ-itt mmi-s ɛemmi-s Yidir, tbedd-d zdat-sen s lferḥ d ameqqran, tserreḥ-as s uslewlew. Yerna-d ɣur-sen imir Ḥemmu netta akked baba-s d yemma-s, s wakken i tkemmel ccbaḥa n tmeɣra-nni, yuɣal lferḥ d ameqqran. Yerra imir Ḥemmu ɣer lǧib-is, ikkes-d acedduq n weɣrum, yebḍa-t-id kra kra akk akken ma llant twacult-is d twacult n umeddakel-is, ččan akk imir deg-s, inna-yas tura d tidet ufiɣ wi yuklalen ad ičč yid-i aɣrum d lemleḥ. Akka ay aytma, ilaq ad necfu f lxir win i ɣ-t-ixedmen ur t-nnekker ara. Win iččan aɣrum d lemleḥ yid-k ur t-tettett ara. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s ayen yelhan. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.